Praise the Lord. Aji bi sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam tu janai di ase. Aji moi kobole mon ja tu, kiman jun moi laga sathi kokai bhai khan, bhoni khan nisa pani khai kena thaki ase, tai khan nimite ami olop kobole mon ase. Etu nimite jodi apni para bi sai kena thaki ase koile skip nokuribi, bhal para sai kena apni bi blessing tu receive kuribi de koi kena etu janai di ase. Etu topic te naha agete ami first te gari cholai kena thakia khan nimite ami ekta video dikhai dibole mon ase. Etu first te ami khan etu video tu sai lobo de. Ami khan etu video te dikhibole pari ase. Etu nimite hill area te thakia khan specially apni la age te truck, dumper, load gari khan uthi kena thakia homoi te tai laga piche te bishi close nokuribi. Ketia up te utha time te gari khan eneka mosam khotom hoi jai kena back te ghurai ahe. Etu time te apni side dibole naparia laga homoi te thaki ase koile life tu bishi danger te punchi jai. Etu nimite ekdam hushiar kuri kena gari chola khan bi eneka cholabole nimite first te etu janai dia ase. Moi nisa pani kha khan ke kobole mon ja toh, hoi, kun bi etu nisa pani khai kena moribo tu kun para bi nabhabe. Kunba time pass nimite khai kena addict hoi ja khan thake, aru kunba tu sathi khan logote mili kena eni enjoy nimite khai kena addict hoi ja khan thake, aru kunba tu gussa hua time te, mon dukh lagia time te, eni etu khaile khushi pabo niki koi kena khai kena addict hoi ja khan thake. Aru etu charibole bishi mon, addict hoi ja piche te khun mangso logote mili ja nimite charibole napare. Kiman bhabna para charibo koile bi dimag para charibole nide, khun mangso para charibole nide. Etu nimite bishi bishi addict hoi jai kena thake. Etu khan nimite aji ami kobole mon ja toh, kiman etu nisa pani khai kena ami khan thaki ase koile, Proverbs chapter 23 verse 21 para koa toh, nisa pani khai kena thakia manu ketia bi tai bhal kapra toh pindibole naparibo de. Nisa pani khai kena thakia khan laga kapra toh phata phati pindibo de. Tai khan toh hodai din dukhiya para thakibo de koi kena Bible te bishi bhal para likhi ase. Apni job kuri kena bi thakibi, service kuri kena bi thakibi, apni nisa pani kha manu ekta ase koile, apni laga family te ketia bi apni para khushi anibole napara laga life ekta hoi jai. Moi laga sathi ekta thakishe, tai government service ekta ase, government servant ekta ase tai. Hoile bi tai bosta dhuri kena dukan dukan te gahori dana collect kuri kena birai. Kile tai etu nisa pani bikri kura khan la ghor te dibole nimite. Etu gahori dana toh dishe koile etia khabole nimite tai ke pai. Sabi, ekta service kura manu, tai nisa pani kha nimite gahori dana bisaribole laga homoi te bi punchi jaise toh. Aru etu nisa pani khai kena thakia khan para ketia bi family te khushi para thakibole napare. Nijor laga maiki ke khushi dibole napare. Bacha khan ke khushi dibole napare. Bacha khan bhal education te pathabole napare. Bacha khan school te jai pathai kena rakhile bi fees bhal para dibole napare kena bacha khan hodai din sorom para thake. Manu khan para dia nishina nijor laga bacha ke bhal kapra, bhal saman dibole napare. Hodai din bacha khan mon dukh para thake. Etu nimite bacha bi Isor para blessing kuri dia laga ase. Isor para blessing kura bacha khan ke bi ami khan tai khan lobole mon ja saman nidi, tai khan ke khushi para narakhi, khushi hole etu bi Isor laga age te ekta pap ase. Nisa pani khai kena thakia khan ke kun para bi hisab nokure, ekta joker laga life nishina, ekta manu laga time pass laga life ekta he hoi jai de. Society para bi reject, ghor manu para bi alsi, bosti manu khan para bi use nokure, nijor laga maiki bacha bi nijor laga dushman hoi jai. Kile maiki bacha para dushman hobo koa nohoi, society para reject kura nohoi, ghor manu para alsi kura nohoi, hoile bi nijor hi kitu bisarise, etu hi pa laga ase. Etu nimite nisa pani nachara tak hodai din life tu eneka andhar te, eneka manu para dur, manu para reject, manu laga time pass ekta nimite ami khan laga life tu hoi jai. Etu nimite nisa pani charibole nimite ami khan koshish kuribole lage. Nisa pani kha manu ke aru kun para bi respect nidi, aru kun para bi biswas nokure. Ekdin ami laga life te bi, ami ekdin nisa pani khai kena thakia homoi te, ami bishi ekta situation ekta bia ami ke log paise. Kunba ke poisa derabole nimite. Etu nimite ami laga bishi close manu osor te jai kena ami tai ke modot mangise. Ami ke olop modot kuri dibi. Aji laga situation tu ami bishi bia te face kuri kena ase koa homoi te, ami ke hisab nokura laga kotha tai koise. Bishi ami ke mon bikhaise. Ami ghurai kena kunba osor te koise, "Aya, ami ke iman close ase. Hoile bi aji moi modot manga time te ami ke hisab kura nai o," koi kena moi kunba osor te bishi mon bikha nimite kandi kena ami laga kotha tai khan ke koise. Tai khan para bi ami ke koise, "O, aji toh tai toh bishi nisa ase niki? Bishi nisa howa para tai aji bi kandi kena koi ase," koi kena ulta ami ke sorom khilai dise. Enaka laga life ekta hoi jai. Apni laga age piche te manu bishi finger point kuri thaki toh, apni aha jawa kura homoi te apni laga back side te point kuri kena, "Etu manu toh chor ase de, bodmas ase de, nisa kha manu ase de," hisab nathaka laga life ekta ase. Etu nimite ami khan bishi hoshiar kuribo lage. Apni laga age te nasai dibo pare, apni laga age te eko nokobo pare, hoile bi apni laga back side te hodai din finger point kuri, apni laga family te hodai manu para finger point kuri. Etu bia laga line phale nohoi kena bhal laga line te finger point kura laga ekta family nimite, ekta life nimite aji para enaka hobole koshish kuribi de koi kena etu bi janai dia ase. Nijor laga saman, nijor saman nathakia manu laga kotha khabole olai. Ekdin ekta bura baba, tai nisa pani khai kena kunba laga saman chor kurise, bia kurise. Etu time te dhurise taike. Tai laga bacha laga face khan para taike thapor mari kena, taike bia kotha kuri kena, bishi bia situation ekta te face kura ami etu bi dikhi kena aise. Nisa pani kha nimite iman chutu bacha para bi thapor maribo pari ase, kan tanibole pari ase. Tai bhal manu hoise koile toh respect dikhabole thakisile, hoile bi nisa pani khai kena chor kura nimite nijor laga bacha laga saman manu para he taike thapor mara etu dikhisile. Nisa pani kha khan nijor laga ghor te toh ami khan raja nishina thake, kam nokuri kena thake, hoile bi ami khan manu laga ghor te toh kam kuri jai de. Kile nijor laga, nijor ke aha etu turkey, bia jis khabole mon ja laga, khun mangso para bisara laga toh nijor laga pocket te poisa ase na nai hudi kena nahe. Nijor laga pocket te poisa nathakile bi turkey toh ahe. Etu turkey save kuribole nimite baki mangibole olai bikri kura khan ke. Etu baki mangibole nimite norom hobole olai jai. Manu khan laga ghor te ekta kancha nishina thakibo olai jai. Nijor laga life tu nijor para he down kuri di, nijor laga prestige tu nijor para he down kuri di. Etu nimite ami khan nisa pani para dur hoi kena thakibole nimite aji moi etu request kuri ase. Nisa pani khai kena thakibo, kun para bi hisab nokuri, kun para bi respect nokuri, aro apni laga life te hodai andhera, hodai dukh, hodai chuko pani, last te nijor laga life te nijor hi alsi lagibole laga time homoi punchi jabo aro. Kita ami khan Galatia chapter 6 verse 7 te Bible te sai kena jaise koile, nijor para ki laga bijon te phelai etu laga dhan tu hi katibo koi kena Bible te bishi bhal para likhi kena ase. Etu nimite nijor para ki kuri etu laga result hi ami khan pai. Nijor bhal kam kurile bhal laga result hi ami khan pabo. Nijor bia para thakise koile, bia rasta te biraise koile, bia jis khai kena thakise koile, etu hi ami khan ke pai de. Etu nimite aji moi kobole mon ja toh, nisa pani kha khan, etu nisa pani chari kena kineka ami laga life toh thakibo na bhabi thake. Charibo koile bi etu bhabi kena thake. Khun mangso para charibo bhabna kurile bi psycho para bishi disturb hoi kena thake. Hoile bi na, ketia etu nisa pani chis toh chari dibo, apni bishi regret hoi de. Oh, iman din, iman sal moi etu nisa pani khai kena ami laga time toh loss kurise niki? Ami laga time toh waste kurise niki? Bishi mon te bikhai. Etu nimite nakhai kena thaka hi bishi bhal ase de koi kena etu janai dia ase. Wrestling khila khan toh, takhan toh iman healthy ase, aro hodai khili thakia khan ase, takat thaka khan ase. Wrestling khila manu para apni ke na, apni toh phuk te ase, takat nai. Enaka thakia homoi te challenge mangise court te khilibo koise koile, challenge mangise koile, moi bi mota ase koi kena apni khan jai kena ketia wrestling khila khan lote apni fight kuribo, apni hi mar khabole olabo, apni hi moribole olabo. Etu poli toh polai jai kena etu wrestling khila manu lote jita, etu hi bhal ase. Polai kena jita, etu hi bhal ase. Ketia bi nisa pani toh khotom hobole nohoi. Hoile bi etu nisa pani para polai kena apni jita, etu hi apni nimite sob para bhal, etu hi hobole ase. Etu nimite ami khan polabole lage nisa pani laga age te polai kena ami khan laga life tu nisa pani para free hoa laga life ekta hobole lage. Ketia ekta nisa pani khai kena thakia manu ekta, tai laga ama para hodai samjaise, "Bhal manu hobi, bhal manu hobi." Hoile bi tai kotha namane. Hoile bi ketia tai laga ma muri jabo jete tai mon poli hoise. Isor kam kuribole shuru hoise. Ekdin tai ekta church te bhal preaching kurise. Manu bishi kandise tai laga preaching huni kena. Manu laga mon bishi change kuri dise. Manu laga mon te bishi touch kurise. Sob manu tai ke appreciate kurise. Bishi khushi paise. Hoile bi tai church para ghurai kena ghor te bishi kandise. Kile kandi ase? Tai ke hudise. Apni laga preaching bishi bhal ase. Manu bishi khushi paise. Manu bishi blessing hoise to koa homoi te. Oh, manu khushi pa bi bhal ase. Hoile bi aji moi preaching kura time te moi laga ama bi jinda thaki kena moi laga preaching hunile kiman bi bhal hobole thake na koi kena etu bhabi kena hi ami kanda ase de na. Moi bhal manu hua tu moi laga ama para bi dikhise koile kiman bi bhal hobole thaka. Bishi mon bikhai kena tai kandise de. Ami khan olop din hi dunia te thakibole ase. Etu nimite olop din dunia te thakia time te family lote, maiki bacha lote, baba ama lote khushi para thakibole mon ase koile nisa pani nakhai kena thakile hi khushi para thakibole paribole ase. Etu nimite etu nisa pani khai kena ami khan thakise koile life te, family te ketia bi success, khushi, shanti, aram nahibo. Etu nimite etu chari kena bhal rasta te jai kena Isor jani kena thakile hi life tu khushi pabole ase. Etu nimite nisa pani tu charibole nimite kosis kuribi de koi kena khata para ami apni khan la opor te etu koi dia ase. Kiman jon para hunise, huna khan opor te Isor he bless kuri dibo.